G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. A vehˉ tuˬ awˬ g'aw lawˉ teˇ shiˍ, Noˉvenˇbaˍ ha pa 29 nyi, 2026. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ. Maˍkuˆ liꞈ a hkaˇ lonˉ 13, 33 haꞈ taˍ leh 37 hk'a gaˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shaˉ tiꞈ te leh shaw taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ chiˇ aꞈ piˇ taˉ leh, yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ leh naˍ, shehˍ k'aw hkui htaˇ leh naˍ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ leh naˍ, mvuhˇ shawˉ htaˇ leh naˍ, hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw shaw taˍ-oꞈ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shaw taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve, a vehˉ tuˬ awˬ yanˇ awˬ g'aw lawˉ teˇ shiˉ awˬ lawn yoˬ. A vehˉ tuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, laˬ chehˇ ve tehꞈ pawˍ ve yoˬ. A vehˉ tuˬ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ taˇ lehˬ pawehˇ, Christmas pawehˇ, maˇ gaˬ shiˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, awˇ shiˉ, awˇ shiˉ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ taˇ lehˬ pawehˇ, Christmas pawehˇ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ ve, nyi ma shiˍ g'a gu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a law g'a shaw taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a dehꞈ dehꞈ g'a gu taˍ ve yoˬ. A vehˉ tuˬ awˬ yanˇ lehˬ, awˇ shiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi awˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh g'a gu g'a hehˉ taˍ tuˬ ve, bon moˍ maˍ laˇ ve awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ, venˇbaˆ awˬ pon g'a dawˇ haˍ leh g'a gu ve yoˬ. Nyiˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ tuˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh bon g'a lawˬ ve yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chaw yaˇ ve awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nuˇ hkawˇ hk'aw g'a paw la ve htaꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Awˇ, haꞈ ve hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ g'a ga daꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw, shu shawˍ baˬ ve chaw leh chaw mawˇ chaw kehˉ hui htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ yoˬ. Kanˉ chiˇ aꞈ piˇ ve lehˬ, awˬ bon awˬ shiˍ piˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ hoˉ awˬ naˍ maˍ paˍ sheˆ paˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaw taˍ-oˬ k'oˆ ve lehˬ, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ shiˍ, hk'aˬ htaˇ naˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, a yeˇ maˇ yuˬ, a yeˇ maˇ te, maˇ dawˇ nyi ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Christmas pawehˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ ve coˇ caˇ veuˬ. Shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ veuˬ. Gu taˍ hehˉ taˍ veuˬ. Na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve bon shiˍ naˍ piˇ-oˆ. A menˬ.